tearing off a game of golf. I may make a play for the caddy, but when I do, I don't follow through, 'cause my heart belongs to daddy. Yes, my heart belongs to daddy. So I simply couldn't be bad. Yes, my heart belongs to daddy. Da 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 da. So I want to warn you, laddie, though I know that you're perfectly swell, that my heart belongs to daddy. 'Cause my daddy, he treats it so. Ba da ba da ba da ba da ba da ba da dee da. Ba da dee da, da dee da, da dee da dee da. Couldn't be bad. Yes, my heart belongs to my daddy. Da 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 da. So I want to warn you, laddie, though I know you're perfectly swell, that my heart belongs to daddy. 'Cause daddy, my daddy, my little old daddy, treats me so. My little old man, he just treats me so good. Natalia, I'm your daddy! Pani Małgorzato. Taka słodycz z ciebie bije i taki, no po prostu Marilyn Monroe. Tam było parę drobnych wpadek wokalnych, ale to mi w ogóle nie przeszkadzało, dlatego że byłaś tak żywa. No do zjedzenia. Też bym chciała zostać twoim ojcem. Co tu będę analizować? Tu nie ma co analizować. Po prostu wszystko było na miejscu, tam gdzie powinno być. No cudna jesteś. Strasznie się bardzo cieszę. Bardzo się cieszę. Mam prawdę. Znakomicie. Adam? Chyba muszę napisać podanie, że zmieniamy zasady i powtarzamy rolę. Nawet w tej samej edycji, bo chciałbym cię jeszcze chyba zobaczyć jako Marilyn Monroe, naprawdę. Od momentu twojego wejścia, taka, wiesz, no, nie wiem jak to nazwać, no, praktycznie nie oddychaliśmy, mi włosy na nogach stanęły, słuchaj. Fajnie, wyglądasz poza tym... A ja miałem skórę kąsiora. Ja wiem, co miałeś, ale super, dziękuję, Natalia, naprawdę sztosik. Kasiu. Rola Marilyn Monroe cudowna, ale chwycić do tego wszystkiego mimikę, układ ust, ten specyficzny wdzięk i nie zrobić z niego parodii. Minoderia pewna taka, prawda? Cudowna. Słuchaj, tak. Złudzenie na ekranie jest po prostu, że oglądamy naprawdę Marilyn Monroe. Mnie brakowało tylko jednego, niestety bardzo charakterystycznego szczegółu w wokalu Marilyn Monroe. 'Cause my daddy... Nie udało się. Ale wiesz co, to był taki mały smaczek. Dziękuję. Z całego serca, dziękuję wam. Kacper? Gdybyś taką postać próbowała wykonać tutaj dzisiaj na scenie, cały czas gdzieś w środku sprawdzając i kontrolując, czy wszystko jest dobrze, to by się nigdy nie udało, nigdy. Tutaj trzeba po prostu skoczyć i lecieć. Coś takiego w twoim występie dzisiaj było, że miałem poczucie, że mierzysz się z postacią Marilyn Monroe bez żadnych kompleksów, bez żadnej tremy. Lśniłaś pełnią swojego blasku. Proszę państwa, dziękuję bardzo. Marilyn Monroe, czyli Natalia Avalon.